niko kugirisha avu nkavuga ati uko biri kose ngomba kugwana ni jewe muntu wa mbere ku gatumba kiwacu uko kava kakangana nateye intambwe ndavaho ndagenda mu gisagara ngiye kurondera ubuzima uza mu gisagara cya Bujumbura nda mu gisagara cya Bujumbura urumva kuko narabona n'ubundi aho twari tubapima nta terambere ryari rihari none wararindutse uravi wanyu udafite ukurikiye kuko sinari ndahazi ngaha nabona aho nciye ntusubira guhasa nabona amazu yose nabona hose imenga harasa uriya muntu avuga ngo umuhungu wasigaye aragira iyanza kuca nduruga nkasubira ruguru uno munsi ruzuka tumba abantu tungana n'abatama ubabonye n'abatama abo twarukiye rimwe sibyo okay uno munsi nanjye ndumutama wa ndagenda yunamye avuga yivanye na babayeho n'akaririmba ndimo ndabyumva rero ibyiza ikiza uragiharanira sinovuga ngo bimwankiye wagire nawe ni nabandanya pambana ndibuka abahungu b'abagenzi banje bari banzi baruguri wacu twabonanye niyo bose baranampevye ndabaravye bakimfata nk'umuntu nyina batazi bakunde cyo bavuga umukene bose baramwanga bro uzokore cyane ubona amafaranga man niho natangura rero y'amafaranga kuyabika impene yagugu ibihumbi 8 ibihumbi 8 10 waronka impene niniya ikuze ibihumbi 8 ibihumbi 10 ariko yagendeje uzi ko ndibuka mu mpene naragiye najewe hariyo twagurishije amafaranga ibihumbi 5 impene yagugu 5 ntoyi rero ngakugura impene kugira ngo ndawe ko nokuyungunganya ariko n'ubundi maze gukura gatoyi ningwa dukoresha ikiganiro kandi ndanagushimira cyane warakoze kubaho kazokoresha ikiganiro abantu atakintu na kimwe barakora nkaba nkushimiye no kuba twongeye guhura kuva 2018 twasongeye guhura kandi sisi urumva ko imyaka yaragiye yindi iragenda uno munsi duhuye hari ibyo twakoze byinshi abantu bamwe baratumenye ngaha anye ndibuka nko kitegihe ikibazo none mwari muzi tindo n'ibintu byo kwigiza amahera gute ni kuvuga ngo je target narifise yariye natanguye umwanya munini ya mwijoro n'abandi ko ndasoma inkuru z'abantu bateye imbere nkasoma inkuru z'abanyarwanda abantu bengire bagiye batera imbere nkaja ama documentaire y'abastari bakomakomeye nkanura ndiko ndasoma inkuru z'abantu ugi batera imbere byo shobora gukora ikintu kikagira uburyo ubimenyekanye basi bituma buke navuga ati nanje rifoko basha uko bigenda kose hari agafoto n'ishiye ka hari 2018 kiriya gihe hari 2018 bagenzi naniga ngira ngo muri 12 yes ntiyenze twaraho ico gihe nari ngiye ku interviewinga nakorera ikinyamakuru kiraho ariko ndavye kega foto numvise kana nteyisoni kuraba ndavuga nti buryo kabisa umuntu ava kure bo ni kuvuga ngo ako gafoto rero reka ndabasabe mukarabe nuko haguteye isoni kuraba reka tugashira habona nkuko mukabona murakabona agafoto yaba uko yarangana nuko jewe ngana urabona ko habaye ihinduka nini ya cyane rero nikuvuga ngo nakagwaye kugira ngo n'abakunzi bacu babone ko umuntu yakoze cyane ashobora gutera intambwe hebana nari umuntu ari kumparura amagufa nari mvise mu maso yaboneka ariko wewe rero ujya wamye uri n'umujeya wamye uri munini gose ariko kuri ruhande Remy kiye gihe w'ikintu misi yose umuntu akiravye mu ntango uri wese yogikengera umuntu akiravye cyarateye imbere uri wese yocipfuza umuntu munsi bitubesha abantu babona muri ko murakina cinema no munsi cinema ndundi zarateye imbere social media zarateye imbere mukoze ibintu birabwa n'abantu benshi mu kanya gatoya kumbure umuntu yifuza ati shareka nanjye njye gukina cinema nka Remy ariko urugendo mwafashe ugasanga
uri mu biye yotinya kurucamo ndabeje wa mbo ntubeshe cyane reka mfatire kuri kijya gihe yego kiriya gihe novuga yuko nta YouTube twari dufise nubwo dukoresha ikiganiro kandi ndanagushimira cyane warakoze kubaho kazokoresha ikiganiro abantu atakintu na kimwe barakora nkaba nkushimiye no kuba twongeye guhura kuva 2018 tukasongeye guhura kandi sisi urumva ko imyaka yaragiye yindi iragenda uno munsi duhuye hari ibyo twakoze byinshi abantu bamwe baratumenye ngaha anye ndibuka ko kijya gihe rwari urugendo rurerure aho nari mu kipe yitwa Umoja Comedy ashinda cyayibuka gose yari serukiwe yari umushefu wawe yitwa Ramirava abo twari kumwe bose barabitaye ayo ntari Buda oya Buda cyari Chege okay yari Ramirava abo umwe aja South Africa undi agenda Nigeria undi agenda Kenya abandi twari kumwe bose abandi barabivamwo barabiheba abandi baja kuba abakonvayeri abandi baja kuba abashoferi abandi nyene baragenda nyene nta wuzi bamwe iyo bagiye ariko gatoya kiragiye dufata ko babivuyemo kubera ko bitinjiza kubera ko batabona imbere nibaza ko babivuyemo kubera ko batabona iyo bija ubundi Olivier ikintu cy'agaciro ubundi mu buzima kiza gahoro gahoro ariko we ko bigumyemo we wabona iki je kubera ko bivanye n'uburyo nakuzemwo navukiye umuryango ukenye cyane nibuka ijambo rivuga ngo nimba navukiye umuryango ukenye ngomba kuzokora cyane kugira ngo abazonkomokako basi ntibazobe bakenye cyane basi bazobe hari akarusho sibyo no kuvuga ntiyagire bakuva ko bazoba ko babayeho bazoba nkuko nabayeho Olivier ndakubwire ko jewe nagiye kwambara ikanda mbiri ariko bisi myaka 15 ari uko ndimya amasaka nkuze nkarima amasaka hama ikibare ciwanje ndayashora hama nguri kanda mbiri ubundi nagenda mu gatondo amabuye akankubita bro amabuye yo mu gatondo bayitabona amabuye atari ikangura iyo mabuye ataravyuka usanga uri kandagiye kusanga umenga ukandagiye ihwa icyo genda vyibuka niko kugira ishavu nkavuga ati uko biri kose ngomba kugwana ni jewe umuntu wa mbere ku gatumba kiwacu uko kava kakangana nateye intambwe ndavaho ndagenda mu gisagara ngiye kurondera ubuzima uza mu gisagara cya Bujumbura mu gisagara cya Bujumbura urumva kuko narabona n'ubundi aho twari tubavima nta terambere ryari rihari none wararindutse uravi iwanyu udafite ukurikiye nyene nkuko birigiye kuva kera namwe ndi umuntu akunda gukora nari navuye muhira inkuru mwana isubira inyuma nari navuye muhira inja ahantu hitwa Muyinga kubera ko jemvuga ikaruzi inja kuri centre Muyinga ndakora akazi ama nkuza akazi niho naguze uduhene ndagura nese impene 3 yego ariko ndaraba ati ubuzima bwo ngaho ukora Muyinga nkorera 5,000 bro je navuye iwacu nkorera 2,000 ku kwezi aho hari mu mwaka yuwe muri 2000 nakora 2,000 ku kwezi kose nkora mu gitondo nkora rendi gisika dimanche nkakora ukwezi kose imisi 30 gahera ubwo nakorera 50 nakurumva rero cyo gihe ndibuka neza ko bitari byoroshe hamva ngaho ntera imbere inja gukorera 2005 kwezi mu nyuma niho nagenda kandi ngaho kuri 2005 wumva nyine no wati imbere umva ko hagiye ko sensa niho nava ngaho nza gukorera abandi bantu bampa 3,500 aho navuga ati rero ngaho nafuse cyo gihe niho natangura rero y'amafaranga kuyabika impene yagugu ibihumbi
umunani ibihumbi umunani 10 waronka impene niniya ikuze ibihumbi umunani ibihumbi 10 ariko yagendeje uzi ko nibuka mu mpene naragiye najewe ariyo twagurishije amafaranga ibihumbi 5 yari impene yagwa 5 ntoyi rero ngakugura impene kugira ngo ndawe ko no kuyungunganya ariko nubundi maze gukura gatoyi narakoze ntanga gukora ibihumbi 5 ngaho ariko ndavuga ati ibihumbi 5 ndabona gatatu byo marira rero aho wari muyinga nari nkiri muyinga hanyuma niho mamudogo wanje nawe yasanzwe akora ino we yajino kera yaraduze kabisa mbona upasa mbona ameze neza ndavuga ati uko biri kose mazi y'ubujumbura yaramufashe mujumbura mbona asa neza yarahindutse abantu bose bamuraba ati n'umuzungu ndavuga ati nanje raba aho hantu hatuma umuntu ahinduka baduze hariya waje usanga banahinduye imishatsi ego aho hantu hatumye umuntu ahinduka nanje urahazo hanjana nambwa ati aha hantu haragoye icyo gihe niba kuna jenga y'ubujumbura 2005 jenga y'ubujumbura ndahamaze imyaka 20 2005 niho nazaga mu gisagara ca uri hafi kwitwa imvukira uri hafi kwitwa imvukira rero rabyumva icyo gihe rero ndibuka neza yuko naje ngaha bitoroshe ndaza jugene ke ngenda kwanza ndagurisha to duhene twanje ndaronka gatike hama ndamanuka ngaha ebana ntibyanyoroheye cyane ariko ho warose abantu ushikira ko bakumenyereza umuji ni kuvuga ngo aho hantu maze kumanuka uwo mamudogo yaramanukanye yego maze kumanuka shikira ahantu mwirohero aho hantu kabisa byari byoroshe no hakora umamudogo wanje nyene ariko hakora nundi mungu bakorana bakaba barampa indaro nyene bampaye indaro niho naguma ngaho ndaguma ngaho buke hari umuhungu yitwa Desire nuwo mu Kayanza sinibuka izina giwe ariko umuntu azora biki kiganiro uwo muhungu yitwa Desire sindibuka izindi zina giwe ngira no mwibutsa ariko nuwo mu Kayanza ahantu yitwa ngo Ikabarore yitwa Desire uwo muhungu Imana imuhezagire ndibuka ko yanyitayeho cyane aranyitaho akaza arantembereza kuko sinari ndahazi ngaha nabona aho nciye ntusubira guhasa nabona amazu yose umenga harasa ndabona hose umenga harasa icyo gihe rero ndibuka neza yuko yantembereza agiye mu bwiza nko kwimosha kanjana ariko rero hunaciye ndabona hose umenga harasa icyo gihe ndakomeza byari byoroshe mu nyuma ndangira n'akazi ko kumutanga ndakora ka 15 maze gukora 15 navuga ati ahubwo ndakize gose ko ndose 15000 ndavuga ati kuri 15000 utayariyemo ngiye kuba umukire wowe ukorera 5 ati kuri 15000 mba ko ari fois 3 Chege rero niho ndibuka ko naza ngaho ndakora maze gukora ubwo buzima rero naho ni aho kazi ntibyakunze kuko sinarinzi guteka nkuko byagomba kugera ko nakora akazi ko guteka menga ico gihe ntibyakunda ko bishobora gukunda wasanga ufite ubuhinga buke wewe ntibwari nasanze ufite ubuhinga buke yivanye n'ahantu nari mvuye naca nteka bya bintu nyine bya ruguru hariya imuyinga twaduteka ntibabyemera akazi gaca kabara karaheze akazi kamaze guhera biragoye oribye iyo nibutse bro ariko ubu byitwa inkuru kuko warabirenze ni inkuru yabayeho ariko nyene ko babiri kose umuntu yagwanye aratsinda kandi uwatsinzwe incuro nyinshi akayongera akagerageza yego uwatsinzwe incuro 99 haraho iya ijana usanga ayigerageje usanga niyo atsindiye ivamo kayisite yiwe ya rero no kuvuga ngo je ngaha maze ushanga hanatsinzwe incuro nyinshi cyane incuro nyinshi aho nibuka neza ibintu sinkunda kubivuga mu binyamakuru ariko reka ndabicisha ko gatoya ariko nawe ntimbaze ko cyane aho nibuka ko namaze
umwaka wose ngaha mu gisagara ca Bujumbura atakazi mfise bimbaze ko ibintu byinshi ariko nuramaze umwaka wose aha mu gisagara ca Bujumbura atakazi mfise ariko rufise utaha naho nisa n'udafise ndibuka abahungu b'abagenzi banje bari bandi baruguri wacu twabonanye niyo bose baranampevye ndabaradi bakimfata nk'umuntu nyine abatazi bakunde cyo bari umukene bose baramwanga bro uzokore cyane ubona amafaranga man iyo utafise n'amafaranga na make y'ivrema nikindi kintu rero icyo gihe nuvuga ko bitanyoroheye namaze umwaka wose ndi ngaha bakaza batanga inkuru kwa Mutama ruguru wa muhungu wasigaye ari umubire w'Ibujumbura reka ndamwite imayibobo y'Ibujumbura ariko icyo gihe ntabwo ari ibintu byari byoroshe ariko ndagwana pole ndagwana maze kugwana ndibuka ko papa wanjye yarambwiye ati duga va mu gisagara usubire kuduga subira kuduga kubera yuko ndumva kutamerewe neza Ibujumbura ariko cyane ndibuka ijambo Yesu yavuze ngo murindirire hehe mu muji ndavuga ati jewe nga bica nibuka ingene je nambaye ikanda mbiri imyaka 15 ndavuga ati mbega nisubira hariya ruguru umwana wanjye azava yamurikana mbafite imyaka 20 sibyo nuko rero gucavuga ati je ngaha ni ya papa kama mbaye nzofira ngaha na Yesu yaravuze twindiriye mu gisagara niko kuguma mu gisagara bitanyoroheye ubuzima burancanga challenge ziraba ntibyari byoroshye sinuvuga byose ariko nikindi gihe nzobivuga ndakije ku mayanga ntibyari byoroshye ariko kidogo umva ko umwaka wose utagira akazi urushubibona ariko ndavumiriya ubuzima buranga ariko ndarindira kuko hari ikintu cyari cankuye ruguru navuga ati icyo kintu uko bizogenda kose sinitaye ku mwanya bizontwara sinitaye no ku gihe bizofata ariko uko biri ko sinanifise icyizere ko sometime basi hazobaho ihinduka bimaze kugenda uko niho nakanagara ndakomeza ubuzima mu nyuma rero bimaze kugenda uko harakazi nakoze maze ubwo buzi bwo mu mazu bumaze kungora nibuka ko naciye harakazi nakoze ako kazi sishimye ukavuga narakoze imyaka 6 ariko aricyo bitwaye nibe kuko akazi kose nimba karakoresheje yo nibaza ko nikabari kabi kame turiko turigije ba okay bro ubuzima n'urugendo rurerure cyane ariko base hanye 2018 duhuye kigihe warufse akazi nta kigenda nyene yuze kana yena kandi nimba kari kakubeshijeho ni kana yi bon kari kambeshijeho umugabo kambeshijeho uko ntashaka kubaho sibyo ariko kijya gihe rero niho nibuka ko natanguye kumva ahantu bakina amasinema reka nje mu rugendo rwanje rwa film natanguye kuba ahantu bagenda amasinema kuko nari maze kubona ibyo nkakora byose nta kimwe cyakunda ibyo nakora byose nibwo nabijyamo nkabikora narabona ko basi nyine ari buce ndamuke buce ndamuke mu nyuma niho naja niho nariko ndatembera inza mbona akantu karabo ariko raraba bamaze ko ndaraba sanga n'umuntu nzi umugenzi wanje aba kumusaga yitwa Nadine cyo gihe rero ndamuronda mbaga ati je nakubonye mugabo rero ikindi gihe ndibuka neza icyatumwe je ngira expression yo kugira ngo nje muri film narindi ahantu kabisa nashobewe ntameze neza nza kwicara mu taxi y'umushoferi araho twatera inkwe nawe ne yabuza abakiriye ku bantu badahazi ni ngaha haruguru ya clinique akuri avenue Muyinga mu siège de public ahantu ya residence iwacu hari hama taxi aha parkinga
yego niho narindi ico gihe ndavyibuka uwo mutipe ndamwereka amafoto yanje yo kuri Facebook arambwiye ati burya wewe umuntu akurabye usana bya bitipe bikina amafilime byo muri Tanzania ahubwo sisi nabajya gusa ku muntu azi umunyamerika bita 50 cent uravyumva amwe ati umuntu akurabye usana bya bitipe bikina amafilime byo muri Tanzania nza n'ubumenga arasizemo agacanwa nza n'ubumenga arasizemo akariro ndavuga ati sha ntangwa yo kunjamwo ntangwa kondera hano no bikinira mugo bidakunda ntashobora kubona abantu twokinana ariko mugabo gatore mitukiri ngaho ibintu vya cinema iyo tuvuze amafilme twakunda kumva zaziri za Van Damme ba Chuck Norris bari abanyamerika ofeti cyangwa abashinwa yego twabo izindundi ko twari tuzi zitagira kure wadazimaze kuza guko hariho yamaze gusohoka na vie ruguru 2003 bakanumba bakina tubona bakanumba na ba Vincent Kigoti na ba Wema Sepeto tuzira abaziga film ai Burundi mwe bari yamaze gusohoka mugisha hamaze gusohoka mugisha kitagihe habosohoka n'izindi nkeya mu nyuma abanyarwanda barashirako tukabona abantu babikinye mu Burundi bazamu gukora uko nabagasore batawe gukora abagasore muri bisangamani bande bariko barakora ico gihe za 2018 baje bariko baravuma nanje rero bavuga ati nanje rero kanje ninjire ngaho ninjira ntangwa kujamo gutyo ntangwa kubijamo uko bitoro kibazo none mwari muzi ati none ibintu byo kwigiza amahera gute ni kuvuga ngo je target narifise yari natanguye umwanya munini ya mwijoro n'abandi ko ndasoma inkuru z'abantu bateye imbere nkasoma inkuru z'abanyarwanda abantu bengine bagiye batera imbere nkaja mu documentaire y'abastari bakomakomeye nkanura ndiko ndasoma inkuru z'abantu ugi batera imbere byo shobora gukora ikintu kikagira uburyo ubimenyekanye basi bituma buke ndavuga ati nanje rifoko basha uko bigenda kose rero ndabijamo mvuga ati je kubiri kose nabona nabandi bamenyekanye uburyo babimeze ndavuga ati nanje reka ndabijemo ndaba bazi ngo muri kagiye kugira ubuntu mu star dufate nk'aba siritu nk'aba baririmba nibo kesho wasanga bazo ya kimubona cyaragora ntarinzi kuririmba nabona ko n'abakinyi ba filime menga hari abakinyi ba filime babona muri Tanzania ugasangana ko baravuga ati ni sawa tarabona ko menga abaye ubuzima bwiza ariko none ico gihe urumva nta bikoresho mwaba mufise kugira ngo utangure wiyumvire ngo nogira gwanje waciye uronka gute rero abakwizera bavuga bati turavye physique y'uwo muhungu tokikoresha ico gihe ntivyari byoroshe naciye nja muri Umoja Comedy ngiye muri Umoja Comedy turakina comedy ya mbere ico gihe twara kotiza umwe wese akoze nk'ibihumbi 10-15 tugira dukore shooting baduhemba mu cameraman nayo gukoresha ngene ku muri shooting aho cyo no kubwira hana YouTube twari tugira wowe mushire kwashira mu telefone ukagendwere ku muntu ngo nakinye filime nakinye comedy wowe umuntu akweretse akurabiye comedy akakurabira comedy teraba we wumva waye mustar wagendwe atacho byinjije none we wumva kigenda tibere ngatera imbere hama rero niho byakomeza jewe rico abantu twari turi kumwe mu nyuma haca haduka ibintu byo kudahuza ikirasambuka ariko ikindi kintu ari undi muntu nshimira yitwa Wanix Gabide yes uriya mutipe rero novuga ko hari ikintu yambwiye tukimwe n'uwo mutaximen uriya Wanix Gabide yarambwiye ijambo rivuga twari kumwe muri iyo groupe arambwira ngo bro umuntu arabyo physique yawe ukaraba n'ukuntu ugaragara ibi bintu uzubibandanye ibi bintu birakubereye nza numva ndagashinye muti mumbe nabone babona ko bimbereye nza numva kabisa anteye vitesse yayine vuga ati ngaha aha nukuntu kwararara
Chege rero baca basambuka maze gusambuka ndavuga ati none ndajahe narara kuri telefone ndandandikira abantu bafise bakina ama comedy n'ama filme bajya bakimo kuhaguma ndaba amacano n'ibindi n'ama Facebook ndaba abantu ko bari kumwe na nimero nkabarondera abantu narondera ntibanyishure ariko nkakomeza romba uko navuga ati hajya urondisha shaka aragira abandanya arondera mu kirundi bavuga ngo musavye aranoga narambigwa muri cyo gihe rero niho nakomeza ndacekinga my Facebook mu nyuma niho nandikira umuntu araho yitwa Simo yakora muri JFS hariho timu yitwa JFS yo kwa Kimoko ndamwandikira cyambwira ati nawe umukinyi wa filime namubwira ati naramubwira ati umukinyi nanjye wa filime kiga cyambwira tuzoze rero muri repetition turabe ngiye naho ni batabarakunda ingene meze uko je ndibuka neza ko ico gihe navuga ati biga jewe nuko ntabizeye kangire ntashe mu ijoro wasanga ndiko ndagira repetition n'igihome ndiko ga repetition jeje nyene n'igihome ninda repetition kumanga ndiko ndakina n'ubundi muntu ugira ngo basi ninja imbere y'abantu sinje maramara ko navuga ati ingabire yiwanje niyo izotuma shika ushaka gushika ni jewe nyene kuvuga ngo ubutunzi bwanje ni jewe nyene umubanya ari kubona wari kwitwa umusazi imbere yiyo umva no mwibara baragenda ko ndagenda wabona ndiko ndakina nkina nyene kirinze kiza nkaca nagitinga ubwo nyene ese gihe niho nagenda nja mu iyo repetition naho baranyishimira bagatuzohoruza ngenda ndamenyana n'abantu nabone ico gihe niho uwo mutipe Simo yacabona ko ndabishoboye acarandondera ngenda gukina udukomedi turaho twiyiwe ndadukina neza mu nyuma hari umutipe ari muri Amerika aca ayorganiza iyindi shooting y'abandi bantu bagati uyu mutipe ndamukeneye amaze kwa ngo ndamukeneye niho rero yaca bandondera ati bana rumuna nakubwiye ko agukeneye none kandi ratanga ifanta bagati kumbe bya bintu binga amahera mu nyuma rero niho twahuriye aho kuri kioske ya Brasserie ngaha muri Veda bagati none twe tushaka kuzodukenire rero tuzoguhangahe nanjye sinarinze n'amafaranga bakorera bakubwiye ngo tuzoguhanga usanga ahubwo wani n'umutege wowe uvuga dukiye oya nayimvise ubwenge nababwiye none umuntu amuzompa ngahe barambwira ati ubwo tubwire kwa nanje ntari ndabizi ndababwira ati mwege ahubwo ni mumbarire ayo umuntu amutanga cyangwa ati twoguha 20000 cyo gihe ngire numve 20000 ku munsi twazokora iminsi 3 chomba ati 60 ndari iminsi 3 tikazokurira na déplacement cyangwa gatoya ibintu byarazimbye ati bazi gukina biragoye n'impuzu n'iki rondera 30 nta ngorane baca barayemera cyo gihe twace baca bampuza na Shani Queen kubera ya physique baca bampuza na Shani Queen cyangwa umugabo wa Shani Queen azakantu higeze gutraininga cyane Shani Queen ariko ararira avuga yuko yabuze umugabo kamaze gutraininga rero cyane kandi mwe ndakibuka ari 2020 ari kararira Shani Queen avuga ko yabuze umugabo uwo mugabo rero yaciye azari jewe aho kantu gatekana traininga muri WhatsApp mu Burundi bwose ahubwo ndagusaba kanyibutse nanjye mwe nakibagimwe ndakibuka kavuga gutege kandi reka tushiruka shiraho ngaha hanyuma ngiraje bakaraba ko kantu aho kantu turashiraho murakabona kamaze gutraininga ka niho naciye mva ngaho abantu baca barabona rero ti wa mujama quality uyu ni mujama yakinenge na Shani Queen aho gushana shini kwa Shani Queen yarasanga afise izina muri muziki twaba tumuraba ari kumwe na Roriro hari hega yimba mpuye nawe amafoto arakubitwa ahantu babona ndapostinga nahuye na Shani Queen nabona ati aje ntanguye maze guhura n'abastar icyo gihe rero nyene maze kugenda uko ndibuka neza yuko naciye
ndondera uwitwa abankinishije ayo minsi gusa uvuga ati n'ubundi ibintu bikwiye bamaze kumbe 90 niyo navuga ati kumbe byabintu bashobora gukoresha bakaguhemba ari wewe gusubikinya aya amafaranga ya mbere ndiye muri film ndavuga ati kabisa bigenze uko niho naciye nja rero nandikira umuntu araho nabone ko naciye mbura ahandi hantu nkina nandikira umuntu araho yitwa Mr Sami Imana muhezagira hari Sami nawe yaramfashije aranyegera ntabizi no gukina neza aramfasha arankinisha mu mafilme yiwe mu nyuma mbere banashaka aranandangira n'ibiraka ndangiye muri timu yitwa Buja Movie andangira muri Jiragi ntangura rero kuja mu matimu nanje shobora guhembwa muri make mu mafilme nyinshi z'indundi ukagenda uboneka nanje mu mafilme menshi ugasanga ndi mu matimu nka 3 ebana ntangura kubita rero ntangwa kumenya gukina niho naja muri timu iraho ngo nyene batavuga ati ale tuduga Igitega niwo munsi wa mbere munana n'abakinyi ba Nindi aho hose uko nagenda nabona n'abastari nagenda ndabifotoza compostinga ahantu hamwe ati kumbe wa mujama arimwo banteye kuraje navuga ati fresh maze kugenda uko rero niho nibuka ko twagiye Igitega turakora filme kumwe n'abakinyi ba Nindi numva ndaryohewe cyane kubona babantu bandi wahoze wumva ku radio kubona duhuye ndavuga ati bya bintu ni sawa kwemwe umva uko nagenda niho nagenda mpura n'abantu maze bakantera kuraje nkumva nanje ubwanje kumfise iki kohaje basi mu nyuma rero ntangwa kuja mu matimu ngiye mu matimu ndajamwo baduhemba mengi 50,000 rero 50 ico gihe nawe yari afise agaciro asanga mpembwa 100 ku kwezi ndavuga ati bya bintu ni sawa kuzigero ndabikomeza mu nyuma ndabigira akazi ndabikunda mu nyuma bimpa abantu benshi cyane ntaziga mu nyuma bimpuza n'abantu benshi ntaziga ko twohuye mu nyuma babandi nahora mbona nk'abastyle bakomakomeye nkasanga twahuriye mu evenement runaka mu nyuma ntangura kubona ko bya bintu ari inzira ishika ku iterambere mu nyuma bimpuzana bya bihangange nahuze mbona nk'intare y'ingore babakinyi bo mu Rwanda mu nyuma bose turahura duhujwe n'akazi ka filme mu nyuma biraduga ariko rero inkuru y'Imana isubira inyuma niho icyo gihe matimu nari ndimo yose yugara amaze kugara ndavuga ati karabaye none ndajahe ndazimye burundu ndazimye rero ndavuga ati ndazimye kacho gihe usanga vyugaye neza wowe utiteguye yego uvugaye ntinteguye nyene mvuga ati ndafise ndavuga ati karabaye bro ndavuga ati aha rero nije nyine ngomba kugwana muri ico gihe abantu bose twari turi kumwe mu matimu twabona abana bimvukira bo ngaha batakandagiye n'ibirenge ku mabuye twahurira mu matimu barafite n'impano ku nsandi bemera cyane bose barashwiragira bamwe kugeza n'iyi saha bamwe sinzi iyo bageze ariko jewe umwana wa ruguru hariya ndibunga ndaja ngaho ebana aho shimira n'umukameramani wanje no musi turi kumariwe yitwa Niyo Saba Jamali beshi baramuzi ku mazina menshi Niyo Saba Jamali nawe yanafashe ikintu kinini ya cyane niwe muntu yambariye ngo bro urabona ko amatimu rimwe akunda guhindagurika genda ugura chanu yawe urabona wamaze kumenyekana nawe utabakorera ibyo wawe ndavuga ati man nugurire kuwanje amafaranga ndayakuye he arambwira ati gerageza kandi iruhande yuko kumbure vuga ati ndakeneye ibikoresho nzokoresha none urimo n'abakinyi uzokoresha urabariha Jige nibyoroshe rero niho nugurura Reminice company ndayugurura mfise ubwoba taburyo mfise bwo gukora ariko ico gihe aho bitakunze kameramani wanje Imana imuhezagire muri ico gihe uwo mujama yarambaye hafi aramba hafi akandemesha
akangurana udufaranga two gukora nabuze akoresha kamera gasanzwe yasuye y'abakinyi kabura ariko nkakomeza kugwana hageze n'igihe numva menga no biheba mu nyuma reka nshimire umuntu araho ntiriwe ndavuge sinkunda kumuvuga n'umuntu w'agaciro kuri jewe yaje nk'ikintu kinini ya kuri jewe ariyizi sinkunda kumuvuga ariyizi niwe yaje asanga natembagaye hamarambyura anyongera inguvu nawe yarakoze cyane mu iterambere ryanje irarisize mu kuboko gushika nuno musa aho ngeze ndabikeshawe uwo muntu uno munsi urabona amafilime ugira ari trend harimo amafilime nabonye gira cashika mu bihumbi 100 na kanya gatoya kandi ku rubuga rwa YouTube uya ari ukuntu YouTube iri professionnel usomba za Facebook usanga itariki irabwa n'abantu benshi kujya kwa Facebook mugabo urabona ko iwawe birabwa cyakushizemwo ikigo bimaze kuguha ibi uri kurakora byamaye ikigwa yuko ushobora guhera ku busa ugashika kwijana uravyumva ngaha mu gihugu cy'u Burundi biragoye cyane kubona byuzi ibihumbi 100 bro mu ndwi zibiri ibihumbi 100 atari umuziki ari filime n'umuziki hari aho byanka atari nk'abo nyine bamaze kumenyekana barenze yego n'umunsi biragoye cyane kushobora kubona ibihumbi 180 mu ndwi zitatu mugabo kandi noneho washaka mwebwe iwanyu mwebwe filime ntibazipromotinga cyane mugabo muziki barawupromotinga gose ku maradiyo kumavuga ngo hasohotse indirimbo naka bakanayivuza bakayumva bakaza kugira checking ariko iwanyu siko bimeze muri Kigali siko bimeze je na promoter n'umwe mfise ni je uriyo gatiki wanje ni promoter ibintu byacu kandi urabona ko bigeze ku ntambwe nukuri reka nshime aho ngeze ntera n'intege abandi bakiri hasi canke batari ko barabona ingene bigenda bagerageze bagwane mu gihe bagihema bagerageze ntibacika intege ubundi hari shaka harashika no munsi vraiment novuga yuko iyo yose naciyemo navuze narabiciyemo ariko nkomeza kugwana hari byanyigishije ingene no kwitwara n'umuntu acakomeza kwiga gushika mpfuye